Selamat siang, Pak. Silakan duduk. Perkenalkan, saya apoteker di apotek ini. Sebelumnya saya berbicara dengan Bapak siapa? Saya Yadi, Mbak. Baik, Pak. Ada yang bisa saya bantu? Begini, Mbak, anak saya mengalami batuk berdahak. Nah, kira-kira obat yang cocok untuk anak saya apa ya, Mbak? Sudah berapa lama kira-kira batuknya, Pak? Sudah sejak 2 hari yang lalu. Dia batuk berdahak dan dahak yang keluar itu kental, Mbak. Dan anak saya belum bisa mengeluarkan dahaknya sendiri. Kalau boleh tahu berapa usia anak Bapak? Umurnya 5 tahun, Mbak. Kalau boleh saya tahu apakah ada demamnya, Pak? Iya, Mbak, badannya juga agak panas. Baiklah, sebentar saya pilihkan dulu obatnya ya, Pak. Baik, Mbak. Baiklah, Pak, ini obatnya ada anak Ohidin OBH untuk anak usia 5 tahun, diminum 3 kali sehari, 1 sendok takar ya, Pak. Oh iya, Pak, obat ini mempunyai efek samping, yaitu efek samping yang mengantuk. Jadi saya sarankan setelah minum obat anak Bapak sebaiknya istirahat dan Oh, begitu ya, Mbak. Kalau begitu, terima kasih banyak ya, Mbak. baik, Pak, semoga anaknya cepat sembuh ya. Terima kasih.